Ɛɛ, wò dɔléle menye ame aɖeke wò vodada o. Wò ŋutɔ wò vɔ̃ɖivɔ̃ɖinyenye, wò tagbɔsesẽ ƒe nɔnɔme hã le asiwò ye. Enya katã koe nye ma. Enya katakatakata koe nye ma. Ne ètsɔe be, Oh, aftrɔ, aftrɔ, aftrɔ gbɔna wɔ ge ƒe ne ekpɔ teƒea, ne trɔ, ne trɔ kaba, ne trɔ dzime kaba wɔ le be afia, ede dziwɔ wu. Ne menye nenema o, Megblɔm nɔ kokoko, megbe tem ɖe edzi nɔ be ɖe avi dzi ge be yeava ame kpɔ ge o la, efua ekpe ge pɛɛ. Ya ta ele na wo be nàtrɔ kaba. Metsɔ asinukpɔkpɔ ya akpe dam ne nye dɔwɔhati yiwo eno ŋutinye. Agba ya edo go le ƒe akpe eve kple enea me, 2004. Ya ta ame yiwo katã wɔ dɔ kplim le ɣemaɣi me nye ame tsitsiwo nɔ nye grupea me va yia, metsɔ asinukpɔkpɔe ya be mado egbe na mi tɔxɛ. Ke yiwo katã le ablotsiƒukpowo dzi, ke yiwo katã le teƒe vovovowo, ke yiwo katã kpɔtɔ gale ʋuʋua me hã, medo gbe na mi etɔxɛ ye metsɔ asinukpɔkpɔ ya hã babaa dom ne mía nɔvi Mavis Dɔdzi. Ame yi ke ebu srɔ̃ yi ke wodzadzra ge ɖo ŋtsɔ kɔsiɖa ŋtsɔ kɔsiɖa yi gbɔna ƒe nuwuwu. Mebia be Aƒetɔ ƒe amenuveve na afa akɔ ne dɔdziƒomea kple lãnyoƒomea katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Senam Group ame tsitsiawo katã medo gbe ɖe mi tɔxɛ. Aƒetɔ ƒe amenuveve nenɔ kpakple fisiafi mielea. Mawu ƒe aʋala sesẽ netso mia dzi, eye wòana miano dedie ɣeawokatãɣi. Ye ŋutɔ nanye gakpɔ sesẽ eyi ke aƒo xlã mi, be fi sia fi miayia, wòayi kpli mi, agagbɔ kpli mi dedie le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Egbɔna yue ge, eyue ge medzidzi ge o le 0596429476 dzi. 05964297. 4, 6 Yi dzie nègbɔna yue ge le mia ɖo dze. Gake hafi nàva yɔ ma, nànɔ nyae hã sem be ga masu ɣeyiɣia de ye nye míaƒe gbelɔlɔ̃. Eya ta mègaŋlɔ ɖokuiwò be o. Ne èyɔ kɔ ga masu maɖo ŋu na wò be ɣeyiɣia de. Alo ne mebe ga masua, nàɖo ŋu nam be ɣeyiɣia de ye nye míaƒe gbelɔlɔ̃, ta mègaŋlɔe be o. Enye Israel dzideƒo yawo nanevi. Mawɔe ta ŋkɔe asem miele le Touch TV kple Touch Radio. Mawu ƒe amenuveve nenɔ kpakple mi. 059. Mrakui nya ke le asiwò na mi. Míada akpe na Mawu. Money for cocoa. Mm. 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 Mègaƒo ta ɖe eme o. Meda akpe la. Mm. Akpe kaka Mawu neyra wòe lo. Ewoe va wònyo. Gama su. Mare mare kuku. Mare kuku na nye nui na nye nui atso gbɔ na ɖiɖi radio aɖe. Gama su. Gama su. Eh. Mare kuku na yɔ ɖe. Gama su. Ɣeyiɣia de. Miracle nya ke le asiwò na mi. Wò ŋkɔ kple afi yi ne míayɔm tsoe. Meku ŋkɔ nyi nye Esther na metsɔ abɔ. Meku locomotive mata kpe nu ɖe program ya ke ŋutɔ ta. Mewi gbe nya ƒoƒo na ŋdo radio alo TV gbɔ woase nya ya. Akpe kaka titi me nya anu dɔ alɔ program ya. Akpe nu Mawu ne le woƒe ŋgɔ Mawu ne le wo kaka. Amen. Amen. Bye. Akpe kaka. Míabia be ne eƒe sukuvie nye ne menyɔ ne edɔ lɔm hafi gake yi negblɔea edɔ lɔm hã xoxo. Mawu ne yra wò hã sia wòana nunya kple gɔmesese nasu asiwò. Damasu. Damasu. Awudo Elizabeth. Oh, okay. Miracle Jackie le asiwò na mi. Miracle ko gbe dzi na mi vie sia. Mie ŋkɔ sem o. Ee. Ee. Amen. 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 Akpe kaka. Mrekuku na yɔ ɖe. Na ko azɔ nàɖiɖi radio alo TV aɖe me alo nàte ɖa le TV alo radioa gbɔ ne míate ŋu aƒo nu míase mía nɔewo ŋkɔ. Akpe na mi, míawoe le dɔ dzi. Hello. Gamasu. Ao, eh, ʋedukɔ naklẽ. Eh, eme nefa lo, ʋedukɔ naklẽ. Eme li, ne ʋedukɔ naklẽ. Yo, ne be gamasua, ɖo wogblɔna be ɣeyiɣia de sia. Ɣeyiɣia de. Ao, akpe na wò. Eʋedukɔ ya klẽ ge, ya ne esi ɖeka dzi, míeklẽ ge ko. Akpe la. Rɔku nya ke. Amen, amen, amen. Oh, okay. Mɛku tiɲɛ le, tiɲɛ tiɲɛ le asiwò na mi. Amen. Ne va me nam lo. Yeah. Ene si na ka ɖe dzi. Neva me na wò. Amen. Akpe kaka. Amen. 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 Akpe kaka. Mawu ne yra wò sia. Yoo. Mia ŋutsu yiwo katã, mia ŋutsu yiwo katã, mia ŋutsu yiwo katã, mie, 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 miese ma, mienya wo se ma. Ne ɖeviwo va ɖo me vɔ, ɖevi ɖevi tso be ɖo ɖo yewo ma ga. Gamasu. Gamasu. Gamasu la. Wɔ mekpɔ vidzĩwo ne be aɖu vi. Mekpɔ vidzĩwo ne be aɖu vi. Aha, mreku. Nya ke le asiwò na mi. Mreku ŋkɔ nye nye Peace mi tso Akatsi. Akatsi. Katsitɔwo fɔ nyuia? Mreku wofɔ. Mreku nya ke le asiwò na mi. Mawu ne yɔ le fi mi abe ehe program ya ke. Amen. Le gba ƒe kaka dzi be nye hã medo go ɖe mi. Amen. Eye mese nunyawo le fi mi afi ma. Amen. Alake be míawo hã mía fofo koe dzi mí. Ekplɔ mí ɖe mía dzilawo dzi. Ne wova dzi. Gake Mawu ƒe amenuveve ta nye hã mele agbe. Ne míedo gbe ɖa ɖe míaƒe ta le ƒo mía ɖokui ta fifi ko la, Mawu neka asi eƒe dzi eye wòatrɔ kpe ɖe mía ŋuti. Akpe na wò. Yo, Yehowa Mawu magblẽ mi ɖi o sia. Yehowa Mawu magblẽ mi ɖi akpɔ o sia. Nye tsitsi gazu nudɔwɔnu esia. Mianɔ gbe dom ɖa, mianɔ gbe dom ɖa. Yehowa Mawu ave mia nu godogodo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Damasu. Mrekuku nɔvi ke fi ke mia yɔm tsoe. Mansa. Mrekuku nya ke le asiwò na mi. Mrekuku ko gbe ko gbe dzi vie ne wò ŋkɔ naɖi míase. Mm. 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 Amen. Odzinefa. Odzinefa sia. Amen. Amen. Mm. Mm. Odzinefa sia. Odzinefa sia. Odzinefa, odzinefa. Yo. Davi Mansa, odzinefa. Eh, medzi be matsɔ sinukpɔkpɔ ya ma ado ŋusẽ mi. Mia mía dadawo, mía dzilawo yiwo ke efu kpem ɖe mía ta, mía viwo ta kple bubuawo katã, Yehowa Mawu ŋutɔ ana miakpɔ akɔfafa godogodo. Meɖe kuku, ɖiɖi radio aɖe me sia, meɖe kuku. Meɖe kuku ne yɔ na bobo radio aɖe me alo na dzo le TV-a gbɔ, I mean, yi ko hafi míate ŋu aƒo nu ɖe mía nɔewo gake nenye be edzi be yeanɔ ɖokuiwo ŋkɔ sem le radio alo TV-a mea, egbɔna tukaɖa do ge na mí anɔ mɔ xem na ame bubuwo ƒe gege ɖe eme hã. Ok. Ɛɛ, hmm, nyemenya leke megba lɔ ge na wò. Start matɔ. Gama su. Nàgblɔ ɖo, nàɖo ŋu na be ɣeyiɣia de. Ɣeyiɣia de, game su. Meɖe kuku, wò ŋkɔ kple afi yi ne míayɔm tsoe. Enye Mama Charlotte yi mele Newtown. Ok, Mama Charlotte tso Newtown. Meɖe kuku, nya kae le asiwò na mí? Woƒe ha, ehagbewɔe ɖe, ele ƒutome de. Gake nya ŋka ya? Meɖe kuku ao. Secret ɖe le ke single parents wo menya o. Medi be makɔe de dzi ƒo ne si ɛ ɛ ame yiwo nye single parent yi kɔ nye ŋutɔ tse ɖe single parents. Okay. I have three children. Two girls, one boy. Aya nu kae dzɔa? Meɖe kuku ao. Ne faith ɖeviawo hm? Ne ne gbã etso tawò ɖe sia ɖe kɔ faith ɖeviawo ɖi. Yeah. Nu yi dzɔna nye be Mawu tapna ŋutsua ƒe yayrawo katã kɔ ƒu wò nyɔnua dzi. Yeah, yeah. Ame ɖe si nàka ɖe edzi. Nàka ɖe edzi tututu, yeah. Aha, tanye ɖe, heme dze gɔme ɖe. Eh, heme dze gɔme, ame ɖeke me believe, ame ɖeke me believe be viɖe gbãtɔ anɔ university final year o. Egɔme nye be Tututu, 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 akpe kakaka. Mia xɔsetɔwo dzokati vɔ le ali ne mi. Kɔkɔ dze le church xɔ me be yewo nye xɔse. Amia ne wole dzi ko ɖe ko mamlɔ ɖe anyigba, mamlɔ ɖe anyigba zi ɖeka. Akpe kaka. Akpe kaka, akpe kaka, akpe ne Mama Charlotte be ede nu míaƒe nya ya me eye nèzu dzideƒo ne todzinɔlawo efia vevietɔ mía dada yiwo ta flash nye single parents wo. Gamasu. Hello. Gamasu. Gamasu. Mreko ŋkɔ kple afi ne míayɔm tse. Mreko ŋkɔ. Ŋkɔ yi nye Yawo, Yawo ƒe nyi. Yo, Davi Yawo. Mreko, mreko ma be le. Mreko ye. Kaseta la ƒe. Kaseta. Ee. Ene yi kaseta dzaƒe wo le ƒe nyia kɔ. E kple dzodza kɔ. Akpea ƒle sia. Ee. Ee, mreko ka le ke ma tse la. Daƒa mekpɔ, eŋkɔ nye daƒa mekpɔ. Daƒa mekpɔ. Mreko kuye. Yo akpe. Akpe kaka ma ne yɔ. Nya nya tɔ nuwo katã ƒe dzi le dzeme. Eŋu nya to. Dzɔdzɔm. Mia nyɔnuwo mia wɔwɔ ŋu ne ɖeviwo kɔ. Ŋutsuwo ƒe yayra hã be mia nyɔnuwo dzi vam ta wo ne do dzi wo mega fa dzi o. Amen. Mia wɔ ge mia wɔ ge kple ŋusẽ. Amen. Amen. Akpe Mawu ne yɔ kaka. Ne ɖeviwo le wo ɖokui si ne ɖeviwo le wo ɖokui si kɔ wo nya si ye lãmesẽa eto ɖe yewo ko fima ye wɔ si do ge ɖe mia gbe ma Tutututu. ta ame aɖeke mega fa dzi o. Akpe la. Akpe kaka sia. Mawu ne yɔ. Damasu. Edzi megaɖe le ame aɖeke ƒo o. Hello. Damasu. Eya te. Mekuku ŋkɔ kple afi ne mia yɔm tsoe. Meku ŋkɔ nye Rita Guda. Meyɔm tso Keta. Meku wò ŋkɔ nye mese ŋkɔ nyuie o mrekuku. Meku ŋkɔ nye Rita Guda ke be. Tso Keta mrekuku nya ke le asiwò na mi. Nya Rita Guda ke meyɔm tso Keta. Mrekuku nya ke le asiwò. Enya le asi be ŋutsu va gbea wo le ame nu. Evi nya ƒe ɖeka ko fa ko wo ko fɔ bi da ɖe dzi ŋutɔ me dzi kpɔ ʋuu va ɖo ƒe wuiene fia. Hafi eƒe viawo va tsi tsitre be yewoaxɔe le asi. Yewoaxɔe aleke? Gbe be woxɔ go. Enye fuléle nya kple wo dome fia wogbe ɖevia dzi kpɔkpɔ. Ta meda akpe ɖe wo ŋu ƒo ta. Meda akpe Mawu ne yra wò. Eh, na wò hã taflatse ame do ŋgɔ wogblɔ nya aɖewo be taflatse dzi megaɖe le mia ƒo. Azɔ eh, dukɔ ya me míele ase kple ɖoɖo ƒe dukɔ mee míele. Ya ta ne ame aɖe tso ko be yeava ƒo ɖeviwo asiwo sesẽa na ayi ɖe sɔtɔwo gbɔ woage ɖe eme. Mexɔe se be woawo koe nye ame yiwo ate ŋu agblɔe gɔmesese nava esia. Azɔ miaƒe fukpekpewo katã megblɔm kokoko be mia mia dadawo, evidzilawo, eviadawo, miaƒe fukpekpewo Yehowa Mawu magblẽ mi ɖi akpɔ gbeɖegbeɖegbeɖe o. Ɖevi mo tsitsi ge ava zu nuwɔlawo, ɖevi mo tsitsi ge taflatse azu nuteƒewɔlawo, ɖevi mo tsitsi ge azu amewo. Miaƒe dzi nefa. Gamasu. Eya ɖe. Mekuku nɔvi ke, fi ke miayɔm tsoe. Mele mele yɔyɔm tso taxi atome ŋkɔ nye nye Peace. Sister Peace mele kuku tse nya le asiwò ene mi. Ah, mele kuku. Mele kuku ɖe. Te ɖa le radio gbɔ alo nɔ aɖiɖi ɖe eme. Ne mesi gbɔ ko mi wɔ adzre lo. Yo. Ma. Meɖe kuku ɖe. Mawu nenɔ kpli dzila ɖe sia ɖe ƒome. Amen. Dzido, ne wotsɔ dzidodo kple xɔse ko aɖe mía ƒete. Godo, godo, godo. Ewɔ abe ɖe ele ɖe le nye woaƒe me tututu aƒe le nya to Mawu neyra wòe kakaka. Amen. Amia miwo ko le ko mele vi dzi xe kpɔ ko metsɔ ɖeke le viwo nya mɔ ɖe egbe keke ko wa ɖo dzi ko ɖe game su ko ɣeyiɣi ade ne wɛ o. Tutututututu akpe na wɛ kaka Mawu ne yra wɛ. Ne gamea su ko ɣeyiɣi ade na wɛ nyateƒe. Mm. Ene me nya kpɔ vi dzi o kɔ mega nɔ mɔ kpɔm be ya ɖu vi o lɔ. Ee, ne me nya kpɔ ɖevia dzi o kɔ mega kpɔ mɔ be ya ɖu vi gbeɖe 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 o. Ame vɔ̃ɖi. Ame vɔ̃ɖi. Ame vɔ̃ɖi. Hello. Gamasu. Hello. Gamasu. Ye ya de. Mare kuku nɔvi ke fike mia ŋutsu. Mare ku me yɔ me le lakple. Oh, lakple tɔn fɔ mia. Mare ku ye. Mada akpe. Mare kuku nya ke la shi na mi. Mare ku mi fɔ. Míawo míefɔe. Meɖe kuku ye míefɔ. Yo, meɖe ku wò nyawo katã le gbɔ le fiea. Enyawo wɔ dɔ ɖe dzinye. Gake hame ta ko mebe ne wɔvɔ nàdzi nam. Ehe ya mebe nàdzi nam ye nye ne kpɔkplɔ ku ɖi hafi wonya yiƒe dzidzime ye mebe nàdzi nam. Yo, meɖe kuku me sisia. Akpe. Ame eve koe susɔ magaxɔ fia kɔ ne mase gbe tɔ ɖe afia. Ta ne Yehowa Mawu ve nu nete le ame eveawo domi. Ke le lucky. Gama su. Meɖe kuku nɔvi ke fi ke mia yɔm tsoe. Posifas ena yɔm tso Zendo. Oh ok, fiafi mekpɔ ŋutsu velia ya. Ɛɛ, nyawo le dɔ dzi. Meɖe kuku yo. Meɖe kuku nya ke le asiwò na mi. Enye, enye be mese amewo ŋkɔ le wova le nu fia dukɔ be míasrɔ̃ nu la, edzidzɔ nam ɖe ame ma ŋu ale gbegbe. Amen. Edzidzɔm ale gbegbe. Amen. Ekpɔ be menɔ gblɔ be ne mese srɔ̃ɖeɖe mɔ la, awɔ nanewo le srɔ̃ɖeƒe. Hafi aɖe srɔ̃, ele be nàse eme be ele madzi vi eye makpɔ dzi o. Ame ka dzina? Boŋ kpɔ be ɖe ne medzi vi alo meto fu ame ɖe, wodzi vi na ame le edzi kpɔ ɖe, fiƒode ka eya ya va dzinye? Nenye be abu ya ŋu la, meka ɖe edzi be ame ɖeke aɖe afɔ ya o. Eya ahe be ahe dzɔgbevɔ̃e vɛ na ekra be ate anɔ dɔ wa, womanya tsetse dzɔ woanya wɔ le dɔ me. Womanya be ɖevi ma be fiƒode Ya va yi dzi o. Eya ya va yi dzi o. Womenya o. Afu be nububu ɖe alo ɖevi ma enɔ be nya yi wogblɔ la, gale esi ke wode vevesese me ta la, nya sia nya yi ke wòagblɔa, aɖi ŋuwòe. Ta enya yi ke kɔ vea, nyemele radio kaba o. Gake mese geɖe. Mawu ŋutɔŋutɔ nedo ŋusẽ wòe. Eya ŋutɔ negaɖo aɖaŋu na wòe. Ne nye ƒe nɔmba yi ke meɖe kuku ŋutɔ mele single eye ele be nenye be ɖe srɔ̃a ewòe ŋutsuɔ la wobe míawɔ nye ta gake ele be nàlɔ̃ nyɔnuɔ ale gbegbe because nyɔnu be fu yi ke wòfɔna kaka dzi vi la amenuvevee ta ele be ŋutsu nelɔ̃ ne nyɔnu eye wòe nyɔnuɔ tse ne ŋutsuɔ lɔ̃ wòe la ele be wò tse nàkpɔ dzesi be ao aƒetɔ vi ke la elɔ̃m. Ewɔ be xixea me gblẽ. Ta program yi ke kɔ vea edzidzɔm ale gbegbe. Amen. Be míasrɔ̃ nu Yo, akpe kaka. eye míazɔ ɖe ŋgɔ la. Ta ne ame ɖe te. Yo, eh. Míafo be yele single. Enya ma nya vevi aɖe wònye. Ta eh, meɖe ku mialé ŋku ɖe nya ma ŋu nɛ nam. Nyɔnu yi le single, ye hã nu yi wɔ ma ne Wòayɔ mí míanya ɖe mía gege ɖe kame nɛ. Gamasu. Hello. Gamasu la. Hello. Gamasu. Eyi ya de. Mara kuku nɔvi ke fi ke mía yɔm tsoe. Mɛku na Augusta yi ma yɔ tso toe. Augusta tso toe. Le be ne ɖeviwo. Le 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 be ne ɖeviwo ko nono ko nono. Yo, mɛku me be ɖe. Ee. Akpe ɖe ŋutsua si ata ze ya me. Mɛku be ma bia se mía nyɔnu yawo dzi ɖevia. Ye kuxi ɖe ke mele mía dzi o. Mi gblẽ ɖeviawo ɖe ŋutsua dzi dzo ya ɖe. Efia be mía ya va ɖe kuku ne ŋutsuawo loo alo leke? Aɖe, le nukata me yi ga ɖe kuku nyo gake egbea enye ŋutsuwo tɔ. Megblɔe do ŋgɔ ɖe mayi mesi o. Egbea ŋutsuwo tɔ treat mía le egbea. Ee, ta ele kpo, ele kpoŋ ne mia nyɔnuwo hã. Be Yehowa Mawu na gbe mi ŋutsɔ ku ɖe agbe Yesu mete ŋu va o. Ke mie, mie, mie ɖe ge dzi ŋutsɔ ku ɖe agbe. Evɔ ŋutsuwo tɔ mekpɔ vɔ ta ne ku ɖe alo ŋkɔ mianya ne miayi ŋutsuwo tɔ dzi hafi ava age ɖe mia nyɔnuwo tɔ dzi ta akpa kple evea katã fi vodada nya le ne nya de dzesi ɖokuiwo be yewɔ vodada kɔ ele be naya ɖe kuku ne wò nyɔnua wɔe ɖe ŋutsua ŋua naya ɖe kuku ne ŋutsua ne wò ŋutsua wɔe ɖe nyɔnua ŋua naya ɖe kuku ne nyɔnua nenema wòle be nenɔ nye ma akpe. Ɛɛ gake mía ame aɖewo mi sena ŋgɔ mo ya tae mele biabia be yi ma ɖe kuku gbeɖe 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 nu ma yi ma ɖe Eye ne, ne, no nya sem, ne be, ne be akpla mee nye, no nya gblɔm na ye, mese ni o, me kuku aɖe ge ko ɖi, ne anyigba xɔ dzo, ŋke nyana? vɔ. Ɛɛ, ko me vɔ. Enya katã koe ma ye. Ne ne ɖo teƒe kɔ, enya ge. Yo, meda akpe be miewɔ ɖeka kplim le egbea tɔ hã me. Ye taflatsi zigbɔzi andre míese nu gɔme ne mía nɔewo elabe sorry elabe nyateƒe matrɔmatrɔe le nya ŋui nye be esrɔ̃ɖeɖea enye taflatsi nane yi ke wòle be míano mase vivi menye be míano me ano avi fam alo anɔ avi dzi anɔ konyi fam anɔ aɖukli ɖum edziwo natsi míaƒe aɖewo natsi dzi ŋu na mí o. Me nenemae Yehowa Mawu wɔ srɔ̃ɖeɖe be nenɔ hafi o. Mía ŋutɔwo míaƒe vodada aɖewo wɔe be taflatsi nu yiwo tɔgbi va gegem ɖe eme na mí. Eya ta efie hã medo gbe ɖa be Yehowa Mawu ŋutɔ nafa akɔ ne nyɔnu yiwo katã le ɣeyiɣi sesẽ ya me. Gake menana mianyae hã be Mawu me miagblẽ ge ɖi o. Mia tɔ nenye gbedodoɖa, migblẽa ne miakpɔ ɖeviawo dzi. Wotsitsi ge azu nuteƒewɔlawo na mi, wotsitsi ge azu amegãwo, wotsitsi ge taflatsi azu eduŋgɔnɔlawo. Aƒetɔ ƒe amenuveve nenɔ kpakpli mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Azɔ mebia be ameyiwo katã taflatsi le single ye wo srɔ̃ dim be yewoaɖea, Yehowa Mawu nave woawo hã wo nu be woakpɔ srɔ̃ nyuitɔ aɖe woƒe dzi nadze eme. Mía foa ɖeka eyi ke eyɔ fifia eglo nya ma, medo gbe ɖa be Yehowa Mawu nase wò gbedodoɖa ya. Mía nɔvi bubu ɖe sia ɖe yi ke le ɣeyiɣia me, ŋutsu gome, nyɔnu gome, mebia be Mawu ŋutɔ nana miakpɔ the right partners wo, menye ke yiwo ke taflatsi ava he tukaɖa ave mia dzi o. Mawu nenɔ kple mia katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medzi matsɔ asi nukpɔkpɔ ya ma ado gbe ne Míada makafui biero, makafui biero, ame yi ke taflatsi ƒlena data na mí gbe sia gbe. Míetsɔ nɔ míaƒe programs wo nɔ streaming live on Facebook and you know, I mean live on Facebook. Meda akpe nɛ. Medzi be matsɔ sinukpɔkpɔ ya mana mianye be míada makafui biero ya enye enutɔla. Ale be etɔ ŋutsu nu, etɔ nyɔnu nu kple design vovovowo. Nenye be edzi vevie be McAfee bieroea nato nu na hea, ke ayɔe le 0547 953 507. 0547 953 507. Ye nye mía dada McAfee Biero, ame yi ke sponsor na mí. Eƒlena data na mí all the time nenye be nye míaƒe program yewo wɔm. Me si tso nɔvi bubuwo hã gbɔ keŋ be yewoanɔ mía support m. Megblɔm kokoko ke taflatsi nɔmba ye dzi ne edzi be ya support mí ɖoa anye 0244 15 66 22 0244 15 66 22 Ale be nenye be ebia support programma, ebia sponsor programma, taflatsi na age ɖe mía dzi le kaƒomɔa dzi kɔ. Mexɔe se be mía agblɔe ase gɔme. Now, uh, nenye be adze Mawu ŋu madzidzi oa, program tɔxɛ aɖe le mía si míegbɔna wɔwɔ ge yi ke nye request program. Mía coupons wo dzra ge. Ame sia ame yi ke le ablotsi o, fika ke o, Ghana ƒe akpa sia akpa, xexea me ƒe akpa sia akpa yi ke edzi be yeaƒle coupon abie ha ɖe yeƒe ame vevi aɖewoa, míegbɔna ɖoɖo mawo he ge ade eto me. Medzidzi ge o. Ne adze Mawu ŋua, ɖemayi kɔsiɖa yi me míegbɔna gege ɖo. Eya ta ma aɖo afɔ afɔta na mí do ŋgɔ. Aƒetɔ ƒe amenuveve, eye ƒo gɔmesesewo katã ta nanɔ kpli mi le Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Menya nye ŋkɔ o. Menya nye ŋkɔ o. Ah, okay. Mm. O mata mata wɔ la ko. Mata wɔ pa. Hello, me. Mata wɔ. Amen. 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 Mata wɔ. Amen. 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 Okay. Nefa. Mm. Mm. Ee.